Jingkah pha ipeu Pathen thangvahna ipeuvin, tunia ikihoulim diuva kahin deisah chu Matthew bung 5 chang 13 a kon 16 chan, chi le meivah thudol iseikhom diuvin kahin deiyin. Hiche chi le meivah thua sermon tamtah ingaikhah diu ahitan. Hijongle tunia avela isim kit diuvin kahin deisah in, gasim u hite. Matthew bung 5 chang 13 a kon 16 chan. Nangho leiset chi nahiuve. Ahin chi khu tamta henlang hile, ipia kialsah ding ham? Chule apanna um tapontin, paidoh le mihemte chotpha ding bou ahitai. Nangho vannoi vah nahiuve. Lhangvuma khopi chu akisel theipoi. Min meivah avah in, lo akhokhum ngaipoi. Atunna chunga akoijin, chuteng insunga um chengse chu asalvah bouvin ahi. Hitobang chun navah u chu miho anga kilang hen. Chuteng amahon nachonphatnau chu muthei untin, chule vana um napau chu avahchoi dingu ahi. Pathen in athutheng isimnau phattheiboh peh u henlang. Chea imu chu Pakai Jesun, nangho chi nahiuve, nangho vah nahiuve, ati hin. Nangho chi, leiset chi tobang hi hung hiuvin atipon, nangho vah tobang hung hiuvin atipon, nangho leiset chi nahiuve, nangho vah nahiuve, atin ahi. Chi hi masang lai, hiche Pakai Jesu phat lai a chu, chi hi thil mantam tah ahin, tua lo itiu, English word a salary kiti khu, chi, salt a kona hung kiladoh ahin, Rome sepai ho chu alhalo chu chi a ana pe jiu ahin, hiche chu, hiche salt kiti chu, hiche a kona salary hung kiti, English word a salary, lhalo pa hi salt, chi a kona hung kiladoh ahin. Hijeh chu, chi chu mantam tah ahi jeh a chu, lo a ana pe jiu ahin ahi. Hichu imu thei u chu, hiche lai a phatna chi chu thil mantam tah khat ana hin. Pakai Jesun nangho leiset chi nahiuve, ati a chu, nangho hi leiset a dinga man poimo tah nahiuve, atina khat jong ahin. Chule, chulai chi na kijahna, ijah jing sa banga chu, chi chu ipi a kimang ham tile, akhatna chu tua iman u jong ahin, an me alsa, tui sutui a pang ahin. Hiche nangho leiset chi nahiuve ti hiche eitekah u ahin. Chi toh eikitekah ahin. Ahile chi toh, iti leiset chi tobang ihi diu ham iti ahile, chi khun an me atuisah, atuina asuhsang ahin. Eiho jong houbung sunga ahiloule mi lah a i um uva ahile, hiche i umnau society, i umnau houbung sung chu eijal a alchom, ahiloule eijal a nomchom, tuichom, phachom ding ti chu ahin. Mi kimkhat chu society in atheih ja mama jing, society ahiloule houbung sunga dinga chi asutui hilou a, asuse jo a pang thei jong kium mo lou ahin. Hijeh chun eiho jong kikhol utin, chi tobanga i um umnauva, i umpi ho sutui le sual a i pan u nam ti chu i kikhol diuvin deisah uvin. Anina chun chi hi preservative ti chu, chulai a amaho phat lai a chu fridge um nailou ahin, nga ho henlang sa ho hijongle sot tah a koi ding ahi phat le, amol louna dinga chi a khu asunkhum uva chi a akoitup jiu ahin. Tulai khanga dinga jong ichan ham khat kimang nalai ahin. Hiche a eiho i lah thei u chu chi hi amon ding ho monsah louna dinga koitupna ahin. Hijeh chun eiho jong i society u, i insung u, i houbung sung u i vet ahile, iti ham khat kisei le, amonsa tobang kihi ahin. Asesa, asetna ding lampi chi gungan chang kihi tobang ahin. Hijeh hin, hiche leiset chi ihinauva hi, hiche ho amon ding ho, society, houbung sung, insunga amon ding ho amon louna dinga akoitup ma i pan theina diuva chu Pathen in leiset chi nahiuve tina a jong i lah thei u ahin. Athumna a, chi gasei leu hen, chi hi neh teng le idang achah in, hiche hi idang chahsah ji ahin. Hijeh chun gasei ding in chun, leiset chi hi uva ahile, miho chonphatna dinga dangchahsah ding, ti hi ahin. Mi chonpha tah bang chu akoma um ahile, eijong kichonpha nom, ti tobang na, ichonphat nomna dangchahna kinei thei ahin. Matthew bung 5, chi masang chu isim ahile, chonphatna dinga gilkel le dangchah ho chu nunnom ahiuve ti ahin. Chua chu eihi jong chi tobang ihi ahile, eijal a miho chonpha nom, kisempha nom, i um jeh a, eima jeh a, miho achonphat nomna thei lungthim inei theina chonphatna chu inei diu ti chu imu uvin ahi. Anina chun nangho meivah nahiuve tin, meivah hi Pakai Jesun, ama hi meivah ana kitin, kei vannoi vah kahi, tin ana kisei, ana seiyin. Abana aman eiho koma, seijui ho koma jong chu nangho vannoi vah nahiuve tin hi. Chu imu thei u chu vannoi vah pa chu ama kon ahin, eiho hi ama vah chu ama eipeh uva, eiho jong vannoi vah ihiu ahitai, ti chu imu thei uvin. Chule Bible a vah le jin hi chonphat toh chonset in akihen, chonphatna chu vah in akimun, chonsetna chu muthim jing in akisei jin. Chua chu vah hi chonphatna ahin, jin hi chonsetna ahin. Nangho vannoi vah nahiuve tile, vannoi a chonpha dinga gon ihiuve ti chu imu uvin. Chule imu kit thei u chu vah le hin jin hi aumkhom thei pon, vah aum a le jing um thei lou hin, jing ajin ahile vah umlou tina ahi jengin. Hiche hi vah le jin hi umkhom thei lou ahin. Hijeh chun eiho jong chonphatna i um uva, chonsetna i um lou diu ti hi vetsah in. Hichea vah chu ipi ham iti ahile, Pakai Jesun aseina hin, nangho vannoi vah nahiuve, ati a chun, navah u chu miho anga kilang hen, chutile mihon Pathen min achoi-an diu ahi ati chu. Achoisang diu, loupina apeh diu ahi ati ahin. Chonphatna kiti hi chonse lou ahipon, chonpha kiti hi thilpha bol ti English a chun, so that they may see your good works atina, na thilpha bol chu amu uva, mihon navah u chu miho anga kilang hen, chutile mihon na thilpha bol chu amu uva, Pathen avahchoi diu ahi ati ahin. Thilpha bol a kona chu min ivah amu thei ahin. Ivah pen chu thilpha bol a kona min amu na ding pa chu aseina ahin. Chuchu nachonphat nau amu diu ahi ati ahi. Ale thilpha bol, ipi thilpha bol, itobang thilpha ibol ahile min ivah amu ham ti chu iga ve leu hen. Hitobang thilpha bol hilouvin, itobang thilpha ibol chun Pathen min la loupi sah am ti ahin. Mi kimkhat chun min phat holna ahiloule YouTube subscriber houna ding ahiloule min phatna, min thanna dinga thilpha bol jong mi tamtah um da lou ahin. Hiche ho chun ama min akichoisang ahin, Covid lai ho jong chun miho chun thilpha abol soso uvin, hichu amaho min thanna in apang in. Ahinla Pakai Jesun hiche asei hi, na thilpha bol u chun Pathen min loupina apohdoh na ding. Hiche chu mihon Pathen avahchoi diu, Pathen achoi-at diu, Pathen achoisang diu ahi ti ahin. Alhangpi a hon thilpha ibol le eima kichoisang nom, eiman keiman kabol nom e ti, keiman kabol e ti kisei nom ahin. Hiche i thilpha bol pa chu Pathen min loupina dinga ibol ahile mihon ivah imu thei u ahi, ti chu imu thei uvin ahi. Hiche chun, nangho chi nahiuve, tin, leiset chi ihiuvin, mi dinga alna le mi dinga tuina podoh ding ihiuvin, abana amon ho, ase ho, corruption hihen la ipi jongle hiche ho amon louna dinga, i society sung, insung amon louna dinga avengtup a panpa jong chu leiset china khat ahin. Abana chun mi dinga dangchahna, chonphatna langa thanopna, dangchahna nei theina pa jong chu leiset china ihina ahin. Chule vah pen chu vannoi vah nahi ti chu Pathen vah pa chu eia, pa chu salvah ding. Hichu iti salvah ding ham tile thilpha bol a kona salvah ding ti ahin. Chonphatna a kona salvah ding. Hiche chonphatna chun Pathen loupina mihon amu a, Pathen avahchoina ding ti chu leiset chi ihinau ahi nahi. Pathen in athutheng isim nau phatthei boh piu hen. Hichan chu tante, kakipah e.